nabagirango amuno mugabana emashini nere yarenga ari nyamarambe ya maino mashini iri okumurekwa erino lya uri arwarigu osiri arusigwa agacha akarusie masini ekagenda igaitira ngango chikehumbura kino maire gakora gukinyama nyamaje ekara agenda litangani nande keracha guche yabangina igente kiya CS yani bakungumba yabako byara igonga abaito toji korusia toire nyamaje bone chief wipe kerachi korigereria kanyora ngababo kombo boboire mbako nyara gokora ki kukwana simba ne simba osema ndali baba hotel ngochire ko baka gendo kiege amakomo chief wipe gatanga ya bibira imbiri gokora ki imbiri koba under my watch magoso na arengeo igo mutagete tokire ebintu byaito bigenda nyamache bona kinda tekote ya ba MCA baito aba South Mugirango kindly mugabana atali mu kwebererani nje na abero nko nyibu mu arengekera lituko tokorwa nesegi no ngwae mware koigwa omugabana ko matebie kene getiara ko bagendo kiege ekene getabu ya Jeremia egoto debinga ekero before ko nyotara rwenda yangu ya nyoko na mate kyojo karaki kyogo chikoba igo nje na atebire pole na niko batenga tia tubwaterane tia tuanchane chinga kie chiganya saa toirobo moyo as a family nimesema pole na andere ne chinga kie chiga omorisi akale motuone je ndio je kwa na kindi gyo sinero kabeire welfare chairman yane igo mheshimiwa Getinda nimesema pole sio ni madharau bono kimurali rwanerero mugirango mune nyomba egento ngirali twale komnyokia ngoro kwe factory yemesi ngaite ngabantange bonsi bara abande batogoire mesi asengenja asego chitakara tiki teyo tali boyo ntu abwate tie factory tokayekia situa yegeti genda mubwate no mheshimiwa arati factory itorenga yakorire yabeira ali nyangweta because everything we made it available for you people omheshimiwa Osoro nje nakamurwanirie segi mu mahete bose yange mugaso igoro gake nakamurwaniri lakini bone gero tokosombe gitabu gya Deuteronomy chapter 13 egego teba ngabale nokobua tiabaye gwento kiege amaskani egeko ara ngokobua okutali barabu bebekerete ningo babekerete nyasaye tayo igo mheshimiwa Osoro etutaite ko mubwati siemeremo chinga kichiri arobisi omugambi nyamaje nakwana ndeto baba toere rwake igo abageni abarulia ubajira abaja senje Osoro nekerogeria bwate ira ngora omugambi nyamaje nakwana about the protocol ekere protocol ekobuneka nebintu byonse bye bigokoraki ebikuneka igando onspia stoko gendo mheshimiwa Getinda ninu murekerogo advise our governor nganto muangeti nto muanchete engineer na akirete kura igoni muangete having a protocol is very important omonto orenge koreta omugabana no mheshimiwa chief whip honorable Silvanus Osoro tali boy go baki bone bintu mbire bikonya kweta media mara babate biri ngosoro mbunira omogongo omonto gokwana ngobunirwa omogongo kero komorigereri ari stengo kakinga kyo akyo buno omogongo sanganda bako gokoraki ogotoka nakiora buno omogongo yande korase media ga nesiringisano tikatutie gosalira ngendo kiege amalieta tiatwaga acho mwana oyo minto ekera gocha korubo ekero geke igako endo bogabana mate babwate wasi ngomugirango nere ngo penyari yani mugirango takakorereki takabeire ngomugirango ngo penyari na bora nyoro ko bakende bono Osoro gako genda gakia ngo ekero geke igana inche ncharo kensororo kyobo chimbe bwabo giranga magoso nabo moko mbwatesi igo mheshimiwa Osoro sisi tuko pamoja na wewe inche no mubirone bwensi nimeamua na roho yangu yote tushikane mkono ekero ngochigokora ndadikorangerio mo secretary general BODM nje na defect liko RODM mugaso na ruro asenga njechi kabina arora protocol etali okoraki etali kobwati nimechi usuru mchana secretary general ya ODM nondenera
na ningo bona kero na secretary general iko tutogoletie gende batu asero mutanaime. Secretary general karibu sana na yoru pole ya ugoja se family.